Günaydınlar. Benim artık bir dahaki kışa bitecek olan kabanımla ilgili gelişmelerden biraz size bahsedeyim. Kuşağını takmıştık. Yan dikişlerini yaptım. Cep çalışmalarını yaptım. Hemen şöyle göstereyim. Cepler oldu. Kolları takılacak. Ara ütüsü yapmıştım. Yani ara ütüsü yapmıştım. Yeniden yapmak istiyorum. Tela yapıştırdığımız kumaşlarda özellikle her ara ütüsü yaparken ve artık astarlamadan önce mutlaka birkaç kez ara ütüsü yapmak ve telaları yeniden bir ütülemek gerekiyor. Kumaşımı da tekrar göstermek istiyorum size. Şimdi ne yapacağım? Şimdi astar keseceğim. Şöyle astarımı da göstereyim. Astar kumaşım da bu. Astarlığımı da hazırladıktan sonra bir öndeki çıta denk gelecek olan işaretim denk gelecek. Şu alt dikişte yan dikişe denk gelmesi gereken işaretim. Bunları denk getirip kolu şu şekilde yerleştirdim. Kol yerleştirirken, evet, kabanımızın kollarını takacağız şimdi. Kol takarken hatırlatayım, telayı şöyle yapmıştım. Düşük kol olmasına rağmen yapmamayı düşünüyordum. Ama gene de içim rahat etmedi, yaptım. Kol işaretlerim var. Kol ortası işaretim. Burada da yuvarlak yerlerde ama genellikle de iğnelerimizi dikine takmaya özen gösteriyoruz hanımlar. Çünkü dönüşleri rahat sağlar. Yani şöyle söyleyeyim, böyle bir iğne takmak dönüşü rahatlatmayacağı için iğnelerimizi özellikle kol takarken sık sık işaretlerimizin birbirine denk geleceği şekilde takmamız gerekiyor. Yuvarlak taktıktan sonra işaretlerimizi kontrol ediyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şu işaretler birbirine denk gelecek. Normalde ben çok pratik seviyorum. Pratik dikiş yapıyorum. Pratikten kesiyorum. Pratikten dikiyorumcular bunu cart diye makineye sokup makinesini çekiyorlar. Ama biz dikiş sınıfı olarak ve dikiş sınıfının kursiyerleri, öğrencileri, takipçileri olarak özellikle böyle bir çalışmada tel yapıyoruz hanımlar. Tel yapmak ayıp değildir. Telle yapmak acemilik değildir. Üstelik telle çalışmak ustalıktır. Hatasızlıktır. Bu da size günün tavsiyesi olsun. İğne takış şeklimiz de böyle olacak. Hemen bir göstereyim. Şuradaki işaretim denk geldi. Şuradaki işaretlerimiz, tellerimiz denk geldi. Şu bel işaretlerimiz denk geldi. Zaten şimdi yakayı bitireceğiz. Anlayacaklardır. O yüzden bazen bazı yerlerinde dikiş payını biraz geçirmekte de fayda oluyor. İnsan oluyor, yani emeğine üzülüyorsun. Başka hiçbir şey değil. Kabarmıyor Allah'tan. Yeşil kabanımı diktiğimde de her yerini bakın defalarca ütülememe rağmen günümüzün telaları maalesef böyle. Belki 5 kere ütü yapmışımdır. Hiçbir ürün artık kaliteli üretilmiyor. Yani onu söyleyeyim. Çok sıkıntı. Tela ile çalışanlara benim ne demek istediğimi telalamıştım. Buna benzer bir tela kullanmıştım. Onda hiç öyle kabarma olmadı yıkadığım halde. İnşallah bunda da olmayacak.